es mon bien-aimé. Alléluia. Est-ce que tu peux dire yes? Oh yes, yes, by your side, yes, by your side. Que ton nom soit glorifié. Чтобы имя, слава Твое имя. Merci pour ce privilège. Спасибо за это прелесть, Господь. Merci parce que tu écoutes la prière. Спасибо, потому что Ты слышишь молитвы. Et tu dis que tu écoutes la prière et les hommes viennent à toi. Ты говоришь, что Ты слышишь молитвы, когда люди придут к Тебе, Господь. Les hommes viennent à toi. Когда люди приходят к Тебе, Господь. Parce que tu es le Dieu qui écoute la prière. Потому что Ты Бог, который слышит. Nous croyons que cette rencontre aujourd'hui n'est pas une rencontre pour rien. И мы надеемся, что эта встреча сегодня не напрасна, Господь. C'est une rencontre au Dieu de gloire qui est productive. Это встреча, которая продуктивна, Господь. Bénéfique. Которая будет уникальна, Господь. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Merci Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Amen. Аминь. Nous pouvons nous asseoir. Можно присесть. Je vais dire à quelqu'un, ne te fatigue pas. Кому-нибудь, что не уставайся. Ne te fatigue pas Не уставайся. de la vie chrétienne. Христианской жизни. Ne te fatigue pas Не уставайся de venir dans les réunions de prière. приходить на встречи, молитвенные встречи. Viens le mercredi Приходи по средам. dans les études bibliques. Изучение Библии. Ne te fatigue pas. Не уставайся. Alléluia. Аминь. Vous savez, Знаете, notre rencontre avec Dieu, наша встреча с Богом, venir à l'église, приходить в церковь, la relation de prière, молитвенные отношения, c'est aussi comme une relation entre un homme et une femme, это тоже отношения как между мужчиной и женщиной. comme deux bons amis aussi. Когда, например, как верные друзья. Donc c'est une relation qui s'alimente chaque fois. Это отношения, которые нужно поддержать каждый день. Mais il y a souvent des moments où c'est froid. Иногда бывает, что отношения немножко охладняются. Vous comprenez, c'est un peu comme ta vie de prière également. Это, например, как Давид молился. Ta vie de prière. Твоя молитвенная жизнь. Donc tu vas voir parfois c'est froid. Иногда ты это чувствуешь, что это холодно. Tu veux prier, il n'y a pas moyen. Хочешь молиться, но не дается. C'est dur. Это сложно. Tu n'as pas de mots. У тебя нет слов. Tu ne connais pas comment parler. Ты не знаешь, как говорить. Alléluia. Аминь. Mais tu peux être calme devant le Seigneur. Но можешь быть спокоен перед Богом. Et tu lui dis, Seigneur, ta grâce me И suffit. говоришь, Господь, мне достаточно, чтобы благодать, Господь. Parfois, quand ça m'arrive, Иногда, когда со мной je случается, suis plus attentif я очень внимательный dans mes comportements. в моем поведении. Alléluia. Аминь. Si dans mes comportements, Если в il n'y поведении a pas de débordement, нет, запредельно et какие-нибудь, s'il n'y a pas de péché, и нет греха, s'il n'y a pas de mauvaises paroles que je sors, нет плохих слов, которые s'il n'y a я pas de mauvaises actions que je commets, плохих действий, которые я совершаю, je veille sur moi я наблюдаю за собой. et mon cœur est en И prière. мое сердце в молитве. Il y a un mot qui me revient quand je sens comme une lourdeur spirituelle. И есть слово, которое часто приходит мне, когда я чувствую такую тяжесть. Je dis, Seigneur, ta grâce, И говорю, Господь, Твоя благодать. ta grâce, Твоя благодать, Господь. ta grâce, Твоя благодать. ta grâce, Твоя благодать. ta grâce. Благодать. Amen. Аминь. Et Dieu soutient. И Господь всегда поддерживает. Alléluia. Аминь. Donc, parfois, les moments de froideur vont venir, c'est normal. Да, иногда приходят такие моменты, которые Mais nous restons attachés au Seigneur. нужно крепиться. Quelqu'un m'entend ce matin? Кто-то меня Je слышит, reste attaché au Seigneur поддержаться с Богом jusqu'à la fin de ma vie. до конца жизни. Alléluia. Аминь. Je voudrais annoncer par rapport je voudrais vous encourager par rapport
aux dates de retraite. Я хочу вас поддерживать по поводу уединения, даты уединения. Donc, est-ce que vous avez déjà arrêté vos dates? Вы уже определились? Donc, il faut que vous arrêtez vos dates Нужно определиться et vous envoyez à notre sœur, la secrétaire. и отправите нашей сестре, секретарь. Pour ceux qui veulent aller à Marina, Те, кто хотят идти в Марина, Marina c'est un séminaire, là-bas il y a des chambres, il y a des общежития. Марина, это семинар, там есть комнаты, это как Donc, общага. bon, c'est les общежития. Это общага. Là-bas il n'y a pas les Tarakan quand même. Там нет тараканов, Là-bas il y a la présence de Dieu. там присутствие Бога. Donc, il y a des chambres là-bas. Там есть певцы, есть комнаты. Donc, vous pouvez prendre une chambre là-bas, c'est 750 Et moi, je vais- la journée. Можете снять комнаты, это 700 рублей в сутки. 750. 750. Donc, vous pouvez passer 2 jours, 3 jours. Можете проводить 2-3 дня. C'est quelque chose de très important. Это очень важная вещь. Il y a une autre chambre qui est gratuite. Есть еще другая комната, которая бесплатна. C'est à Pavlevski Passage. Там Павловский посад. C'est pas quand même très loin, c'est peut-être 1h30 ou 2 heures de Не очень далеко, Partizanskaya. не очень далеко, час или полтора от Позитанска. Donc là-bas aussi, vous pouvez, c'est aussi une chambre bien aménagée. Там тоже очень хорошая, арбитурная комната. Donc vous pouvez passer aussi du temps là-bas. Там можете тоже проводить время. Vous pouvez faire 5 jours, Можете проводить 5 дней, 3 jours, 4 jours, comme vous voulez. 3 дня, как хочется, как вам хочется. Donc je vous encourage. Поэтому я вас поддерживаю. Alléluia. Аминь. Quels sont les gens qui ont déjà arrêté leur date? Тоже определить даты. 1, 2, 3, Раз, 4, два, три, 5. 5. Donc, trouvez déjà la date de votre retraite Определитесь spirituelle. датами вообще. Si vous ne trouvez pas la date, d'autres choses vont programmer à Если, votre place. если не определяете даты, тогда что-то случится, какие-то другие вещи. Alléluia. Аминь. Donc, vous devez faire violence. Поэтому нужно быть сильным. Решительным. Решительным, нужно быть решительным. Donc, vous devez faire violence Нужно быть решительным. pour votre retraite По spirituelle. поводу вообще духовного. Après septembre, ça va être difficile После сентября уже сложно. parce que будет, les activités vont commencer. Потому что всякие дела, Vous comprenez que c'est начинаются. maintenant que beaucoup de gens prennent des congés, n'est-ce pas? И представляешь, что сейчас многие уже берут отпуск. Donc, Да? prenez du temps Поэтому берите pour время, vous retirer avec Dieu. чтобы с Богом иметь время. Donc, je vais vous communiquer pour tous ceux qui ont déjà pris qui ont déjà arrêté les dates communiquées à Уже l'administration. определились с датами, сообщите нашей сестре. Donc, et pour ceux qui veulent partir à Marina, И те, кто qui n'ont хотел pas идти de lieu, в Марина, у которой нет места, signalez également сообщите тоже, pour que nous puissions réserver déjà la place pour чтобы vous. мы для вас забронировали. Si место. c'est 2 jours, 3 Если jours, vous 2-3 dites. дня, скажите. Donc, pour que j'appelle Aksana pour qu'elle arrête déjà le jour pour vous. Чтобы я позвонил Оксане, чтобы она уже определилась даты для вас. Amen. Аминь. Ne vous inquiétez pas de ce que, comment est-ce que la retraite va se Не passer. переживайте, как это происходит. Как Je vais vous envoyer le canevas. Я вам отправлю календарь, Donc, comment organiser une retraite personnelle. как правильно сделать личное уединение. Je vais même vous envoyer les questionnaires pour les études bibliques Я вам personnelles. отправлю тоже вопросы, для библейские вопросы. Donc, je vais vous envoyer même des modèles de prière И даже que parfois j'utilise aussi. модели молитвы, которые я тоже Donc, vous пользуюсь. pouvez prendre ces points de prière И можете брать эти пункты et vous молитвы, développer cela en и priant. сами уже начинаете расширять. Donc, vous faites cela votre prière Вы сделаете как свою et молитву, vous développez cela. и уже начинаете его расширять. Alléluia. Аминь. Donc, j'ai préparé tout ça déjà. Я уже все это приготовил для вас. Donc, et puis, il est aussi important de m'appeler pour une petite consultation. Je vais vous donner certains conseils par rapport Тоже важно мне звонить, чтобы с вами консультироваться. par rapport au timing, le temps que vous allez passer. Я вам скажу, как по поводу времени, которое там проводите. Et des choses que vous ne devez pas
rater quand vous allez entrer dans ce moment de И prière. вещей, которые вам нельзя пропускать, когда зайдете в такой молитве. Alléluia. Аминь. Je veux vous dire, 1 jour, 2 jours, c'est pas en nuance, ça va passer très rapidement, vous allez même être étonné. Хочу вам сказать, один день, 2 дня, это не скучно. Быстро пройдет время, вы даже не заметите. Alléluia. Аминь. Je me rappelle, il y a des fois, j'ai fait 7 jours, 10 jours. Я помню, когда было 7 дней, 10 дней, Ça passe comme un jour. это пролетит быстро, как один день. Alléluia. Аминь. Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup à faire quand tu entres en retraite. Почему? Потому что много чего делать, когда ты зайдешь в Et уединение. quand vous entrez en retraite, И когда заходите в уединение, Dieu vient vous dire des choses particulières. Бог придет вам сказать особенные вещи. Un prophète ne va pas vous dire ça. Пророк никак не может вам Mais сказать. Dieu va vous dire des choses intimes. Но Бог вам скажет интимные вещи, Alléluia. Amen. Des choses sécrètes. секретные вещи. Le Seigneur va vous dire des choses pour l'avenir. Господь вам скажет вещи для будущего. Alléluia. Аминь. Et quand vous allez entrer en retraite, laissez les téléphones, les WhatsApp, tout ça, vous laissez ça. И когда зайдете в уединение, оставляйте все эти всякие там WhatsApp, все эти социальные сети, оставляйте все это. Alléluia. Аминь. Entre et reste avec Dieu simplement. Зайди и побудь с Богом только. Vous n'êtes pas en train de perdre quelque chose, Вы ничего не теряете, mais vous allez plutôt gagner. но наоборот, вы приобретаете. Спасибо. Donc quand vous entrez en retraite, Поэтому, когда заходите в уединение, Dieu va vous planifier peut-être 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans en avance. Господь вам поставить план для 2, 3 или 5 лет. Il y a des choses que vous allez régler pour même votre mariage, Есть вещи, которые вам нужно решать даже для вашей свадьбы, même pour votre carrière, даже для вашего карьеры, même pour les épreuves qui vont venir en даже avance. для испытаний, которые придут Vous потом allez позже. être armés. Вы будете оружейны. Amen. Аминь. Donc ça c'est un communiqué. Поэтому это важное объявление. La deuxième semaine du mois de août, Вторая неделя августа месяца. nous aurons déjà notre retraite. У нас уже будет наше уединение. Alléluia. Аминь. Nous aurons la participation à 5000 roubles. Участие будет 5000 рублей. Donc commencez déjà à donner vos 5000 roubles maintenant. Поэтому вам выгодно сейчас уже начинать заплатить. Pour que il ne faut pas attendre la dernière minute. Не надо ждать последней минуты. Dans la deuxième semaine du mois d'août, Вторая неделя августа месяца. on aura notre retraite du jeudi au dimanche. Наше уединение пройдется с четверга по воскресенье. Notez cela dans votre carnet. Записывайте свою тетрадь. Et je demande à l'audiovisuel, à la jeunesse, de nous faire déjà des réclames pour ça. Попрошу нашу молодежь, чтобы они уже начали делать объявления, плакаты для уединения. Amen. Аминь. Nous vous invitons aux études bibliques chaque mercredi. Мы вас приглашаем на библейское изучение по средам. À partir de 18h, c'est les vacances, c'est les congés déjà. À 18h, nous nous retrouvons. С 6 вечера уже мы начинаемся. Venez, nous allons étudier. Nous sommes dans le livre d'Ésaïe déjà. Мы сейчас в книге Исаии уже. Nous allons découvrir des belles choses dans le livre d'Ésaïe. И мы мы будем найти хорошие, прекрасные вещи в книге Ésaïe est Исаии. appelé l'évangéliste de l'Ancien Testament. Его назвали евангелистом Ветхого Завета. Donc, vous allez découvrir de belles choses. Поэтому вы найдете прекрасные вещи. Donc, venez à l'étude biblique Приходите mercredi библейские изучения по à partir средам de 18h. с 6 вечера. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Nous allons parler de quelque chose ce matin. Сегодня мы говорим о кое-что сегодня. Avant de passer à la parole, nous allons dire merci au Seigneur. Прежде чем начинать, давайте благодарим Господа. Merci Seigneur pour ta grâce, Спасибо, Господь, за благодать, pour ta parole за Твою славу, et merci pour ton esprit и за спасибо за Твой Дух, qui nous fait du bien. который нам делает благо. Bénis-nous, Благослови нас, Господь, délivre-nous, освобождай нас, guéris-nous, исцеляй нас, Господь, visite-nous, посвящай нас, Господь, conseille-nous посоветуй нас, Господь, au nom de Jésus. во имя Иисуса Христа. À toi la gloire Тебе славу et l'honneur и честь dans le nom de Jésus. во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь.
Je vais parler aujourd'hui du deuxième toucher. Я хочу говорить сегодня о второй Kazanie. касание, второе касание. Спасибо. Du deuxième toucher. Второе касание. Vous savez, Вы знаете, c'est une bonne chose de toucher. это прекрасная вещь, касание. Amen. Аминь. Surtout quand on prie pour quelqu'un. И особенно, когда мы молимся за кого-нибудь. Essayez de faire l'expérience maintenant. Попробуйте. Pose ta main sur quelqu'un. Положи свою руку на кого-нибудь. Положи свою руку на кого-нибудь сейчас. На Je ne sais соседа. pas sur son épaule, Можно sur на плечи, например, положить руку. son épaule. Положи. Pose la main sur quelqu'un. Положи Pose руку. la main. Положи руку на кого-нибудь. Пose Положи руку. Commence à prier pour Начинаем cette молиться personne. за этого человека. Начинаем молиться. Et commence à expérimenter Et le bien que ça fait. И начинаем испытывать. Non, je ne dis pas 3 personnes comme ça là. Non, non. Я не говорю троих так. Не так. Deux à deux. Deux à deux. Bon. Quand vous êtes à l'église, vous êtes tellement timide. Moi, je ne comprends pas l'histoire là. Когда вы в церкви, вы очень... Qui vous a dit ça? Кто вам сказал такое? Vous avez pris l'habitude de, je ne sais pas, de la religion. У вас есть поведение уже религии, религиозное поведение. Quand vous arrivez à l'église, vous êtes comme ça, timide. Когда вы в церкви, Mais il faut voir comment vous êtes à la maison. а дома уже надо Ou смотреть. bien vous êtes avec les païens. И как, например, с неверующими. Vous parlez, vous faites des choses. Говорите, делайте всякие вещи. Maintenant, je veux que tu parles ici. Здесь я хочу, чтобы ты говорил. Donc, pendant que tu poses ta main, Пока ты полагаешь свою руку, prie pour la sœur молись за брата, молись за сестру, qui m'entende. чтобы он Donc, услышал. fais une prière de 1 minute, Молитву mais qu'il entende ce que tu es en train de за prier. 1 минуту, чтобы брат, человек услышал то, что ты говоришь. Et après, quand il finit, toi, l'autre aussi, tu pries pour lui, qu'il entende. Et tu poses la main. И когда ты закончишь, он уже будет молиться за тебя, и Et ты je полагаешь свою veux руку. que chacun commence à recevoir la И prière. я хочу, чтобы каждый начинает получить молитвы второго человека. Priez au nom de Jésus. Давайте молиться во имя Иисуса Христа. Сейчас молитесь. Priez à tour de rôle. L'autre finit, quand il finit, l'autre prend. Молитесь, молитесь. Seigneur, je te prie. Gloire. Amen. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Ça fait du bien, n'est-ce pas? Amen. Это хорошо, да? Аминь. Amen. Аминь. Ça fait du bien, n'est-ce pas? Радуется, да? Le second toucher, ce matin. Второе касание сегодня. Nous allons parler du second toucher. Будем говорить о втором касании. C'est un message que j'ai partagé cette semaine, Это сообщение, которое я делюсь. mais je ne l'ai pas intitulé de la sorte. Но не было так, по названию не было так. Donc, j'étais invité à la conférence Меня пригласили на конференцию, et j'ai parlé du... On nous avait donné un thème sur le doigt de Dieu. и нам говорили про перст Божий. Donc, le doigt de Dieu. Перст Божий.
Mais je vais parler du doigt de Dieu, mais je parle du second toucher. Я буду говорить про перст Божий, но сегодня я буду говорить именно о втором касании. Donc le doigt de Dieu, Перст Божий c'est dans le livre d'Exode 8, verset 15. это в книге Исхода, 8 глава, 15 стих. Lorsque les magiciens ont vu Когда колдуны увидели, quand ils ont vu comment Dieu a agi au travers de Moïse, когда они видели, как Бог действовал через Моисея и Аарона, ils ont dit ça c'est le doigt. они говорили, вот это касание Божие, это перст Божий. Alléluia. Amen. Et vous allez voir des passages comme ça plusieurs fois dans la И вы Bible. увидите в книге Исаия Ma main 58 n'est pas глава, courte pour agir. моя рука не слишком короткая, чтобы действовать. Vous allez voir dans le livre d'Ésaïe 53, В книге Исаия 53 au глава, verset 1, où le Seigneur dit à qui le bras de l'Éternel s'est révélé. где Господь спрашивает, где, кому показала руку Божью. Alléluia. Аминь. Donc vous allez voir que dans la Bible, lorsqu'on parle de la face de Dieu, la main de Dieu, Вы видите, что le Библия, doigt de когда Dieu, говорит о лице Божье, о перст Божье, c'est juste une façon, comment on appelle ça, automorphisme. C'est ça? Automorphisme. C'est-à-dire que c'est une... Lorsque on donne à Dieu когда мы даем Богу les qualités humaines, человеческие качества. alléluia. Amen. Donc lorsqu'on dit que Dieu a la main, Когда говорим, что у Бога есть рука, donc c'est un anthropomorphisme. это Anthropomorphisme. антропоморфизм. C'est-à-dire qu'on attribue à Dieu la main, les yeux, la tête, les pieds. Значит, Богу даем и руки, и голова, и всякие. Mais en fait, Dieu n'a pas les mains comme tu as На les самом mains. деле, не знаю, что у Бога нет руки, когда у тебя. Bon, nous allons есть, да. découvrir lorsque nous allons le Мы rencontrer. узнаем, когда мы его увидим. Alléluia. Аминь. Alléluia. Аминь. Mais c'est seulement simplement pour que l'on comprenne Это просто для того, чтобы человек понял Dieu. Бога. Alléluia. Аминь. Parce que Потому что c'est vraiment quelque chose, c'est abstrait quand on parle de Dieu. это просто придумано, когда это Abstrait. абстракт, когда мы говорим о Боге. Alléluia. Amen. C'est pour cela que pour que Dieu puisse se faire comprendre, pour que l'homme puisse comprendre Dieu, il parle de sa main, il parle de son bras, il parle de sa face. Поэтому, когда, чтобы человек понял Бога, Бог говорит о своей руке, о своем лице и о своей перце. Donc quand on parle du doigt de Dieu, Когда говорит о перце Божьем, ça renvoie à l'intervention de Dieu. это говорит о вмешательстве Божьем. Que Dieu intervienne dans ta vie, Что au nom Бог de Jésus. вмешается в твою жизнь во имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Nous avons tous besoin que Dieu intervienne dans nos Нам vies. все нужно вмешательство Бога. Parfois nous avons prié, on a dit Seigneur, touche ce problème. Иногда говорим, Господа, коснись такую проблему. Touche ce problème. Коснись такую проблему. Interviens, Seigneur. Вмешательство Господа. Lorsqu'on parle de la face de Dieu, Когда говорим о лице Божьем, on veut parler de la présence de они Dieu. говорят о присутствии Je Божьем. prie que la présence Я молюсь, чтобы присутствие Божье dans ta vie se fasse в sentir твоей жизни было присутствие. chaque fois au nom de Jésus. Каждый раз во имя Иисуса Христа. Vous savez, Вы знаете, lorsque nous marchons souvent dans la rue когда обычно ходим по улице, et que quelqu'un est en train de nous и regarder, кто-то нас смотрит, on sent cette présence. мы чувствуем такое присутствие. On sent qu'il y a quelqu'un qui nous Чувствуем, что regarde. есть человек, который на нас смотрит. Et justement, quand nous voulons vérifier, nous regardons, И когда мы хотим проверить, мы nous nous смотрим, croisons les yeux avec cette и personne. наши глаза уже встречаются. Je prie que la face de l'Éternel se tourne vers toi. Et que sa présence se fasse sentir dans ta vie. Au nom de Jésus. Твоя жизнь во имя Que tu Иисуса. sentes que Dieu te regarde. Реагируй, что Бог на тебя смотрит. Alléluia. Аминь. Et que son regard soit doux pour toi. Чтобы его лицо было Que son regard чтобы soit agréable. его взгляд был приятный для тебя. Que Dieu te regarde. Чтобы Бог тебе смотрит. Même quand tu es dans une mauvaise position. Когда у тебя находится в плохое положение, Que sa présence soit чтобы là. его присутствие было с тобой. Et que sa présence t'aide à te retenir. Чтобы его присутствие поддержать тебя.
стоят. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Alléluia. Аминь. J'ai été sauvé une fois. Я был спасен однажды. Alléluia. Аминь. Je me rappelle cela. Я вспоминаю, Avant que je ne sois marié, прежде чем мне жениться, j'ai failli être tenté par une femme. у меня была такая искушение с девушкой. Je sentais dans mon corps qu'il n'y avait plus la force. Я почувствовал в своем теле, что нет больше сил. Et il y a quelqu'un qui m'envoie un verset biblique, un SMS И entier. кто меня отправил местописание? C'était la présence de Dieu. Это было присутствие Божие. Qu'un SMS, un verset biblique, Чтобы manifeste la местописание, présence de Dieu чтобы dans ta сообщение vie. проявляет присутствие Божие в твоей жизни во имя Иисуса Pour Христа. te sauver d'une Чтобы situation. спасти тебя от ситуации Au nom какой-нибудь. puissant de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Vous allez voir dans la Bible, on parle du bras de Вы Dieu. увидите в Библии, говорится о руке Божьей. Cela représente la puissance Это означает силу, salvatrice de Dieu мощную силу Божью, qui vient te sauver, которая придет, чтобы тебя qui спасти, est capable de sauver. которая действительно может тебя спасти. Alléluia. Аминь. Et la Bible déclare И в Библии написано, dans le livre d'Ésaïe 53, в книге Исаия 50, verset 1, первый стих, la Bible déclare в Библии написано, à qui la main de l'Éternel s'est-il révélée? Le bras de l'Éternel. Alléluia. Аминь. Ésaïe 53, verset 1. Книга Исаия 54 глава, первый стих. Qui a cru à ce qui nous a été annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Кто поверил слышанному от нас и кому открылась мышца Господня? Le bras de l'Éternel, qui a reconnu cela? Кто поверил слышанному от нас и мышца Господня? Donc on parle du muscle du bras de l'Éternel. Говорим о мышце Господня. Alléluia. Amen. Et si vous lisez par la suite, Если читаете дальше, on nous parle de Jésus-Christ. нам говорит о Иисусе. Donc Jésus-Christ est le bras de l'Éternel Иисус, Он рука Божья, qui est venu nous sauver, которая пришла, чтобы нас qui est спасти, venu te sauver. которая приходила для того, чтобы тебя спасти. Est-ce que vous voyez un peu? Вы видите, понимаете? Donc Jésus-Christ est le bras de l'Éternel Он рука Божья, qui est venu te sauver. который приходит, чтобы тебя спасти. Alors ce bras-là Эта рука est venu comme un homme. приходит как человек. Donc c'est un prolongement. Значит, это продолжение. Est-ce que toi-même tu sais que tu es le prolongement du bras de l'Éternel? Сам знаешь, что ты продолжение Est-ce que quelqu'un руки sait qu'il Божьей? est le prolongement du bras Кто-то de знает, что он l'Éternel? продолжение руки Божьей. Alléluia. Аминь. Tu es le prolongement du bras de И l'Éternel. продолжение руки Божьей. Tu es le prolongement de la présence de И Dieu. продолжение присутствия Божьего. Parce que Dieu, il peut tout faire. Потому что Бог может все. Il y a beaucoup de gens qui ont arrêté Dieu, Есть много вещей, qui ont stoppé Dieu, которые остановили Бога, qui ont limité Dieu. которые ограничили Бога. Non, Dieu ne peut pas, non. Comment? Jésus, non. Говорят, не, как? Non. Нет. Comment Dieu peut devenir 2, 1, 3? Бог может на 2, 3, Dieu peut même 4. devenir 10 000. Он может на 100 тысяч. Quelqu'un m'entend? Кто-то меня слышит? Nous, moi je suis d'un village au Cameroun Я из деревни, из Камеруна. et on avait un roi У нас был царь. qu'on appelait Douala Mangabel. Его звали Дуала Магабе. Ce Douala Mangabel là, Это Дуала Магабе. une fois quand les colons, on voulait le tuer, Однажды, когда люди приходили его убить, il s'est multiplié. он размножился. Il s'est multiplié en plusieurs personnes. Размножился на много человек. Et on ne pouvait pas trouver le vrai Mangabel. И уже непонятно, где настоящий Робе Магабе. Vous savez que dans la sorcellerie, dans le monde mystique, on le fait. Знаешь, что в мистическом мире люди с этим занимаются. Mais si l'homme le fait Но если человек это делает avec Satan, с Сатаном, quand Dieu dit qu'il est venu sur la forme d'un homme, когда Бог говорит, что он приходит как видит человека, почему вы это не верите? mais ceux qui font dans
si vous partez par exemple dans les pays comme où on pratique vraiment le vaudou, vous allez voir. Hein, au Bénin. Hein? Mais je pense que les gens qui vivent au Bénin doivent vraiment bien croire. Ils doivent bien comprendre que Jésus c'est Dieu. Ils doivent comprendre. Parce qu'il y a des gens qui peuvent quitter ici, arriver dans un autre pays, ils sont ici et ils sont ailleurs. Ils le font, il y a des gens qui font ça. Même en Haïti, vous savez ça. Alors, pourquoi quand quelqu'un va sortir sur Internet, va dire que Jésus n'est pas Dieu, et puis ça t'embrouille. Dieu s'est fait homme, il est venu. La Bible déclare que c'est la main de Dieu qui s'est manifestée. Alléluia. C'est juste une partie de Dieu qui s'est manifestée. Amen. Amen. Les magiciens, ils utilisent beaucoup de choses. Il peut même changer cet endroit, il change des choses. Les illusionnistes, ils changent l'atmosphère. Mais Dieu est plus que ça. Quelqu'un entend ce matin? Donc si quelqu'un vient te dire que Jésus, Dieu n'est pas Jésus, Dieu est Jésus, dis, calme-toi mon frère. Moi je crois. Amen. Amen. Je crois. Parce que la sorcellerie est capable de ça. Mais Dieu est plus que cela. Amen. Amen. Il est le bras de Dieu dans ta vie. Alléluia. Amen. Jésus est Dieu. Amen. Amen. Dans Matthieu 8, verset 22. Regardez ce passage. Matthieu 8. On va méditer là-dessus. La Bible déclare que Jésus se rendit avec ses disciples à Bethsaïda. Oui, à partir du verset 22. Ils se rendirent à Bethsaïda. C'est comme ça? Non, c'est pas ça. À partir Marc 8. J'ai dit Matthieu? Marc 8, excuse-moi. Excusez-moi, ouvrez Marc 8. Alléluia. Amen. La Bible déclare qu'il se rendit à Bethsaïda. Quand Jésus se rendait dans une ville, c'était pour un événement. Il n'allait pas au hasard. Si Jésus est venu dans ta vie, il n'est pas venu au hasard dans ta vie. Si tu as connu Jésus, c'est qu'il a un plan à faire, il a quelque chose à faire dans ta vie. Même si tu es dans une situation, si Christ est venu dans ta vie, c'est parce qu'il doit toucher quelque chose. Alléluia. Amen. Il n'allait pas quelque part pour rien. Il n'allait pas au hasard quelque part. Son déplacement était une vision. Et comme c'était une vision, il venait avec des cadeaux dans cette vision. Il venait avec quelque chose. Si Jésus a touché ton cœur, c'est parce qu'il a quelque chose à faire dans ta vie. Pas seulement maintenant, mais même dans l'avenir. Si ton cœur est touché pour Dieu, ça veut dire que Jésus a quelque chose à faire dans ta vie. Alléluia. Amen. Il y a des événements qui doivent arriver dans ta vie. De la même manière que le monde spirituel a proclamé des choses contre toi. Après un an,
через год, après 2 ans, через 2 года, après 3 ans, через 3 года, quand tu auras 20 ans, когда тебе будет 20 quand tu лет, auras 30 ans, когда тебе будет 30 quand tu лет, vas te marier, когда ты будешь женат, quand tu vas être vieux, когда ты будешь старый, il y a des choses есть вещи, que le monde des ténèbres которые мир a programmées. уже планирован. Mais le Seigneur, Но Господь, comme il est venu dans ta vie, поскольку Он пришел в твою il жизнь, est venu déprogrammer cela Он разрушит, pour mettre ton programme, чтобы поставить свою pour программу, établir son programme. остановить твою программу. Alléluia. Amen. Il est venu établir son Он programme. пришел, чтобы поставить свою программу. La Bible déclare, В Библии написано, le monde что мир est sous la puissance de под l'ennemi. властью противника. Mais quand Jésus vient dans une Но vie, когда Иисус пришел в какой-то tu город, n'es plus du monde. ты не больше из мира, Tu es sous la puissance, ты уже под властью pas du monde, не мирской власти, pas de Satan, не сатанской власти, mais sous la puissance du но под Tout-Puissant. властью всемогущего. Que ta vie demeure sous la Пусть puissance. твоя жизнь всегда будет под властью Иисуса. Et la Bible déclare, В Библии написано, et en l'amenant и привозили vers Jésus, к Иисусу un aveugle. слепой человек. Alléluia. Аминь. On l'a amené un И aveugle. привозили слепого человека. Pourquoi? Parce qu'il ne pouvait pas voir. Почему? Потому что он не мог видеть. L'aveuglement peut être spirituel et physique en même temps. Слепота может быть и физически, и духовно. Alléluia. Аминь. L'aveuglement représente Слепота означает что? non seulement l'absence de la Не vision, только отсутствие de видения, la vision physique, физическое видение, mais aussi de l'aveuglement но spirituel. также духовное видение. Et plusieurs personnes vivent comme И ça. многие люди так и живут. Tu peux être même déjà enfant de Dieu, Даже ты, да, может, дитя Божье, mais tu vis encore un aveuglement. вот ты еще переживаешь какой-то Il y a des слепоту. choses que tu ne vois pas encore. Есть вещи, которые еще не видишь. Que Dieu ouvre nos yeux. Господь, открой наши Que глаза. Dieu ouvre nos Пусть yeux. Господь открой наши Au глаза. nom de Во имя Jésus-Christ. Иисуса Христа. Аминь. C'était une prière de l'apôtre Paul. Это была молитва апостола Павла. L'apôtre Paul disait Апостол Павел сказал, que Dieu illumine les yeux de votre cœur. что Господь освещает глаза вашего сердца. Que Dieu illumine les yeux de votre cœur. Пусть Господь освещает глаза вашего сердца. Alléluia. Аминь. C'est ma prière ce Это matin. моя молитва этим утром. Que Dieu vienne illuminer Пусть Господь приходил освещать les yeux de ton cœur. глаза твоего сердца. Que Dieu vienne. Est-ce que vous savez que Знаете, les что? yeux, ce n'est pas seulement ce que vous Глаза avez. не только то, что у вас есть. Votre cœur a les yeux. Ваше сердце есть Vos глаза. pensées ont les yeux. Ваши мысли есть глаза. Alléluia. Аминь. Tes sentiments ont des yeux. Твои чувства есть глаза. Alléluia. Аминь. Dans le monde même, Даже в мире on dit qu'il y a des gens qui ont 4 yeux. есть люди, которые есть 4 глаза. Alléluia. Аминь. On dit qu'ils voient les choses. Говорят, что они видят вещи. Il y a des gens qui sont aveugles. Есть люди, которые ослепли. Tu peux même être enfant de Dieu. Даже ты можешь быть дитя Божье. Tu peux même être pasteur. Может быть, даже пастор. Il y a des choses que moi je ne vois pas encore. Есть вещи, которые я еще не вижу. Mais que Dieu ouvre Но les пусть yeux. Господь откроет ваши Que Dieu глаза. me donne de Пусть voir Господь clairement. дай вам освещение ваших Il y a глаза. beaucoup de choses Есть много вещей, que tu ne vois pas. которые ты не видишь. Il peut même avoir des richesses à côté de toi. Даже если сокровища, но ты не видишь этого. Il peut avoir la connaissance à côté Даже de может, toi. это может быть знание, Mais tu ne vois pas cela. но ты не видишь знания. Il peut avoir une bénédiction à côté Может de быть, toi. благословение, которое не Mais tu ne видишь, vois pas cela. но ты не видишь благословения. Tu ne constates rien. Ты ничего не замечаешь. Alléluia. Аминь. Parce que tu es aveugle. Потому что ты слепой. Tu vas dire, Seigneur, Говори, Господь, guéris ma cécité. исцеляй мою Et слепоту. maintenant, dis, Seigneur, guéris ma cécité. Господь, исцеляй мою слепоту, Je ne Господь. veux plus être conduit. Я больше не хочу быть Mais je veux проводником, voir Господь. clair. Я хочу увидеть ясно и четко. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Je veux voir clair. Я хочу видеть четко. Je veux voir clair. Я хочу видеть четко. Je veux voir clair. Я хочу видеть четко. Pour cela И поэтому, que quand vous allez entrer dans ce temps de retraite, когда вы зайдете в такое время Dieu уединения,
va éclairer vos yeux. Бог Он осветит ваши Au глаза. nom de Во Jésus-Christ. имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Vous savez, lorsqu'on est aveugle, Знаете, когда мы слепой человек, on a joué à ce jeu quand nous étions enfants. когда еще был маленький, мы еще играли на такие Je suis игры. sûr, ici, on ferme tes yeux. Я уверен, когда закрой твои глаза On demande сейчас, à tout le monde de sortir. и сейчас попросим всех, чтобы уйти On отсюда. va tous se tamponner. И все будем друг на друга Il y aura un касаться. désordre. Будет просто бардак. C'est ce que l'aveuglement fait. И также делается слепота. C'est pour cela quand vous voyez quelqu'un dans le désordre И spirituel, когда вы видите человека, который беспорядочный, c'est parce qu'il est aveugle. это потому что он слепой человек. Quand il est dans le désordre spirituel, Когда он беспорядочный, духовный беспорядочный, il est aveugle он spirituel. слепой духовно. Et on a amené cet homme. И принесли такого Le verset человека. suivant dit, Следующий стих нам on говорит, a amené cet homme. его привезли. On l'a amené et on l'a amené pour que Jésus puisse le toucher. Привезли его, чтобы Иисус мог его касаться. On l'a amené vers Jésus. Привезли его к Иисусу. On a amené Jésus vers cet aveugle, vers Jésus. И приводили к нему слепого Et on человека. pria Jésus de le И toucher. попросили Иисуса, чтобы он его потрогал. Sa famille n'a pas demandé guéris-le. И его семьяне попросили, чтобы исцелить его. Mais il a dit touche-le Он seulement. просто коснись его Est-ce que tu просто. peux dire Seigneur touche-moi? Говори, Господь, коснись меня, Господь. Peut-être qu'il ne savait pas de quoi. Чем он болен? Mais il comprenait que Но он понял la présence de Dieu, присутствие Иисуса, la Бога, puissance de Dieu, силу Бога. seulement le toucher, Просто его касаться, quelque chose doit changer. что-то может измениться. Alléluia. Аминь. Ma prière est que le Моя Seigneur молитва, te чтобы touche Господь тебя коснился et que сегодня. quelque chose Чтобы change. что-то изменилось в твоей Au nom de жизни. Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Peut-être qu'il était né aveugle. Возможно, он был C'était рожден. peut-être une malédiction. Это были проклятия Donc какая-нибудь. s'il y a une malédiction Если dans есть ta vie проклятие в твоей et семье, qui te rend aveugle, которое делает тебя слепым je prie человеком, que le Seigneur я te молюсь, touche. чтобы Господь тебя коснется. Je ne connais pas ce problème, Я не знаю такую mais проблему, que le Seigneur te touche. но чтобы Господь тебя касался. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Que ton aveuglement spirituel tombe. Чтобы твоя духовная слепота сейчас была снята сейчас во имя Иисуса Христа. Que cela tombe. Чтобы была снята сейчас имя Христа. Au nom de Во Jésus. имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Et on le pria de le И toucher. попросили его, чтобы он касался человека. Il voulait seulement le toucher de Jésus. Он просто хотел касания Бога, Иисуса. Ils n'ont pas demandé quelque chose d'autre de Они spécifique. другой вещь не попросили. Est-ce que tu peux souvent prier et dire Seigneur touche-moi? Будет так молиться иногда говорить, Господь, коснись меня. Tu connais de quoi j'ai besoin. И знает, что мне Seigneur нужно. touche mon cœur. Господь, коснись мое Seigneur touche сердце. mes sentiments. Коснись мои Commence à чувства. prier. Начинай Seigneur, молиться. dis, Seigneur touche mes Давай sentiments. говорим, Господь, Je коснись ne мои sais pas чувства. où tu sens Я que не tu es знаю, faible. какие тебе Je ne sais pas où tu слабые. sens. Я не знаю, где Seigneur ты touche чувствуешь. ma mémoire. Господь, коснись мой Seigneur ум. touche ma mémoire. Коснись мой ум, Seigneur Господь. touche ma Коснись compréhension. мое понимание, Seigneur Господь. touche mon âme. Коснись мою Seigneur душу, touche mes Господь. sentiments. Коснись мои чувства, Au Господь. nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Parce que tu peux être aveugle dans différents domaines. Да, может быть, слепой в очень много различных областях. Dans plusieurs domaines, tu peux В être многих aveugle. областях может быть слепой. Être aveugle, c'est avoir. C'est le manque de connaissances. Быть слепой, это значит, у тебя отсутствие знания. Alléluia. Аминь. Et la Bible déclare В Библии написано, dans le livre Proverbe, в книге le Притчи, manque de connaissances что отсутствие n'est bon знания pour personne. не хорошо не для никого. Alléluia. Аминь. Si Если le frère Mardoché брат Мардуш t'amène dans la salle d'opération приводит тебя в операционный блок et te donne les bistouris, и тебе дает et te donne les vêtements, и тебе дает всякие оборудования, et il te dit opère ces deux maladies. говорит, давай оперируй эту болезнь. Tu es comme, tu regardes, Ты смотришь, mais tu es aveugle. но ты слепой. Tu ne connais pas comment Ты commencer. ничего не знаешь, как Donc ta начать. mémoire Твоя ou bien ta connaissance память или твое est знание aveugle. слепой. Tu ne connais pas où commencer. Ты не знаешь, с чего начать. Mais pourtant, lui, Но для него, quand il regarde, когда он смотрит, il peut même regarder comme ça et il coupe seulement comme ça. он просто так делает и просто резает. Parce qu'il connaît, Потому что он знает. alléluia, Аминь. que Dieu Пусть Бог
Ouvre les yeux de ton cœur. Открой глаза твоего сердца. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Au nom puissant. Во имя Иисуса Qu'il Христа. illumine Чтобы Он освещал les yeux de ton cœur. глаза твоего сердца. Alléluia. Аминь. Je vais trouver ce Я verset. найду это местописание. Je voudrais que tu notes Я cela. хочу, чтобы ты записал себе. Que le Seigneur Чтобы Иисус, Господь, ouvre les yeux de nos cœurs. открыл глаза нашего Que nous сердца. puissions voir Чтобы мы clair. увидели четко, ясно. Est-ce que quelqu'un veut voir clair? Кто-то хочет увидеть ясно. La Bible déclare dans le Библия livre написано. de Éphésiens 1, Ефесяна 1 глава, 1 Ефесян, verset 17. 1 глава, 17 стих. Afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. Чтобы Бог, Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и открывания к познанию Его. Et qu'il illumine И les yeux de votre cœur просветил очи сердца вашего, pour que vous sachiez. дабы вы познали. Il ne dit pas que vous voyez. Он сказал, чтобы вы увидели. Vous comprenez? Вы понимаете? Donc quand tes yeux sont verts, Когда твои глаза открыты, tu as la у connaissance. тебя есть знание, Pour que vous чтобы sachiez вы познали, quelle est l'espérance в чем состоится qui надежда, s'attache à son appel. призвание Его. Donc il y a beaucoup Значит, есть de много chrétiens много ou de христианинов croyants и qui верующих, ne connaissent même pas l'espérance которые даже не знают надежду, qu'il y a dans l'appel que Jésus которые есть nous в donne. призвании, которое Иисус Ils дарит. ne connaissent pas la richesse Они знают богатство et la gloire и славу de son héritage Его наследия. qu'il a réservé pour chacun de nous. Наследие, которое Он дал для каждого из нас. Et quel est envers toi И которое есть для тебя. qui croit Верующий, l'infinie grandeur безмерно de величие, sa puissance безвелично величие qui se могущества manifeste Его, avec efficacité который действует державно par la vertu de sa force. в силе Его. Amen. Аминь. C'est seulement avec les yeux spirituels Только возможно через духовные глаза. que tu peux voir cela. Ты сможешь это увидеть. La Bible déclare, В Библии написано, il prit l'aveugle par la main Он брал слепого, et le conduisit hors du village. его проводил из деревни. Dis avec moi, il le conduisit hors du village. Говори, Он его провел из Dis деревни. avec moi, Seigneur, conduis-moi hors du Говори, village. Господь, проводи меня из деревни. Seigneur, conduis-moi hors du Господь, village. проводи меня из деревни, Господь. Je veux Я sortir. хочу уйти, Господь. Alléluia. Аминь. Vous savez que le monde est un grand village. Знаешь, что мы это большая деревня, да? Alléluia. Аминь. Nous sommes dans un grand village. Мы находимся в большой Et деревне. vous savez ce qu'il y a dans le А village. знаете, что находится в деревне? Nous allons voir cela. Мы увидим. Alléluia. Аминь. Mais Jésus l'a conduit. Но Иисус его провел. Jésus l'a conduit. Иисус его провел. Jésus l'a amené. Иисус его взял. Il y a un chant qui dit Есть песня, которая говорит, tiens ma main, держи мою руку. oh, tiens ma main, О, держи мою руку. oh, tiens ma main, Держи мою руку. Jéhovah, Его. Jéhovah, tiens ma Его, main, держи мою руку. tiens ma main, Держи мою руку. oh, tiens ma Держи main, мою руку. oh, tiens ma main, Держи мою руку. Jéhovah, Егова. Seigneur, tiens ma main Господь, держи мою руку. et conduis-moi И проведи меня. où que tu veux. Куда ты хочешь, Господь. Conduis-moi hors du village. Проведи меня из деревни, Seigneur, Господь. je ne voulais pas rester. Господь, я не хочу. Je voulais que tu sois mon guide. Я хочу, чтобы ты был моим C'est гидом, pour ça que le Господь. Seigneur a donné le Saint-Esprit Поэтому Господь нам даст Святого Духа, pour qu'il nous conduise, чтобы Он направил, pour qu'il soit notre GPS. чтобы Он был наш навигатор. Vous savez que sans le GPS, Знаете, что без навигатора on est tous perdus. мы все просто, Alléluia. мы все On est слепые. perdus. Мы все запутали. Dernièrement, on a pris un taxi. Недавно мы взяли такси, Comme le GPS est brouillé là dans Moscou, и поскольку навигатор плохо On a работает в tourné Москве, en rond. мы просто On a по tourné кругам просто On a ездили, по tourné кругам ездили. on a commencé à crier sur le chauffeur. И начали кричать на водителя. Et le chauffeur dit И non. он говорит, нет. Et on a tourné en rond. И мы просто вокруг, Mais avec le Saint-Esprit, ну, Святым tu ne fais Святым pas Духом. en rond. Ты никогда не будешь заблудиться. Аминь. Ne perds pas la connexion Не потеряй, avec le не Saint-Esprit. потеряй соединение с Alléluia. Святым Духом. Ne perds pas
pas la Не connexion потеряй соединение avec le Saint-Esprit. со Святым Духом. Le Saint-Esprit, Святой Дух c'est comme la main de Dieu. – это рука C'est Божья. comme la main de Jésus Это как рука Иисуса. Он тебя держит, et qui te conduit. который проводит тебя. Alléluia. Аминь. Alléluia. Аминь. Ceux qui font, comment on appelle ça, courrier, Доставщики. ils peuvent bien comprendre Они ça. прекрасно это понимают. Alléluia. Аминь. Tu vas dire, Saint-Esprit de Dieu, Говори, Святой Дух, conduis-moi проводи меня. dans tout ce que je fais. Во все то, что я Au делаю. nom de Jésus. Во имя Иисуса Prie Христа. maintenant. Давай молись сейчас. Dis, Seigneur, Молись, молись. Saint-Esprit, conduis-moi. Господь Иисус, Святой Дух, проводи меня во все то, что я делаю. Во все. Conduis-moi. Проводи меня, проводи меня, проводи меня, Святой. Conduis-moi. Проводи меня Au nom de Jésus. во имя Иисуса Христа. Pourquoi? Почему? Pourquoi tu pries comme ça? Почему так молиться? Parce que Ésaïe 43, Потому что Исайя 4 verset 19, 3 глава, 19 dit стих. que voici mon serviteur. Вот мой служитель. Voici, Ésaïe 32. 32. Исайя, 32 глава. Ésaïe, Исайя, подождите. c'est Ésaïe 42. Исайя, Il a pris l'aveugle par la main. он взял слепого по руке. Alléluia. Аминь. Et il a conduit hors du village. И проводи его из деревни. Quand il a conduit hors du village, Когда его провел из il деревни, a pris de la salive et l'a mis sur ses yeux. он взял слюну и положил на его глаза. Lui imposant les mains Возложил на et его lui руки. demandait s'il voyait quelque chose. И спроси его, видит ли что его. Et il dit, il regarda et il dit, И возгласил, j'aperçois сказал, les hommes, mais j'en vois comme des arbres вижу проходящего людей, как деревья, et qui marchent. как деревья, которые ходят. Depuis que Jésus t'a touché, С того момента, когда Иисус тебя касался, c'est en quelle année le Seigneur t'a touché? в каком году Господь тебя En quelle коснулся? année tu as donné В ta каком vie? году ты дал свою жизнь в Господь? C'était en quelle année? В каком году? Hein? 2018. En quelle année tu as donné ta vie à В каком Jésus? году ты дал свою жизнь в Господь? В 2004. En quelle année? 2018. Июня 28 году. 2015. En quelle В année? 2015 году. En quelle année tu as donné ta vie à Jésus? 2022. В Quelle 2022 année? году. Hein? Ты не можешь это завоевать в каком году? La date de ta naissance, Дату твоего рождения, de ta naissance spirituelle. духовного рождения. Alléluia. Аминь. Ce jour-là, le Seigneur t'a touché. В тот день Господь тебя касался. C'est le jour où le Seigneur m'a touché. Это, тот день, когда Господь тебя коснулся. En 98. В 98 En году. quelle année, toi? En 2002. В 22 En 98, Dieu m'a touché. в 98 году Господь меня коснулся. Bien que je suis né dans une И famille хотя что chrétienne, я родился в христианской семье, mais à l'âge de 22 ans, но в 22 года que je donne, que le Seigneur me touche. я дам свою Mais жизнь depuis Господу. que le Seigneur С t'a того touché, момента, когда Господь тебя коснулся, la première fois que le Seigneur t'a touché, первый раз, когда Господь тебя коснулся, est-ce que tu vois les choses spirituelles claires? ты видишь ли ты Pose la question à quelqu'un. Est-ce que tu vis la vie? Спроси Est-ce соседа, que tu vois ça clair? спроси своего соседа, видишь ли ты вещи четко? Ты Parce видишь ли? qu'il ne suffit pas seulement d'être touché. Не просто вот получить касание Иисуса, нет. Jésus t'a touché, c'est vrai. Иисус тебя коснулся, да. Mais est-ce que tu es un chrétien? Но ты действительно Non. христианин. Est-ce que tu es un enfant de Dieu? Ты дитя Божье. Parce que les chrétiens, Потому что христиане, c'est tout le monde. все христиане, C'est tout le monde. все. Vous êtes d'accord avec moi? C'est Согласны со мной, да? Все христиане. Tout le monde est dans le même sac chrétien. Все в одной сумке христианин. Спасибо. Mais, Но enfant de Dieu, дети Божьи, tu sors du lot. ты отдельно. Alléluia. Аминь. Enfant de Dieu. Дитя Божье. Depuis quand tu es devenu enfant de Dieu, С какого момента ты стал детям Божьим? fils de Dieu. Сыном Божьим. Alléluia. Аминь. Tu dois être conscient Нужно быть осознанным. de cet état Это d'enfant de Dieu. состояние
стиль и дети Божьи. Peut-être que le Seigneur t'a touché une fois, Возможно, Господь тебя коснулся раз, mais tu vois encore les gens comme les arbres. но ты еще видишь людей как деревья. Tu vois encore les choses spirituelles. Еще видишь духовные вещи. Tout est mélangé. Все Vous comprenez? нечетко, не ясно. Il voyait les gens, Слепой человек, он видел mais il людей, les voyait comme les arbres. но он видел их как Il est en деревья, train de marcher. которые ходят. Comment tu vois la vie spirituelle? Как ты видишь духовную жизнь? Comment tu vois les choses autour Как de ты toi? видишь вещи вокруг себя? Depuis que tu as donné ta vie à С того Jésus, момента, когда ты дал свою жизнь Иисусу, mais tu es toujours dans les mêmes choses. вот ты еще до сих пор в таких же вещах. Tu demandes à quelqu'un, Ты просишь у tu кого-нибудь, as donné ta vie à Jésus ты quand? дал свою жизнь Иисусу когда? Il te Он dit, тебе говорит, en 98. в 98 году. Moi, je fais souvent ce test-là. Я обычно делаю такой тест. Après, je demande à la personne. Потом спрашиваю, Oh, bah, ça fait longtemps, ну hein. давно. Tu as eu combien de copines dans la vie? Сколько тебе Non, on было? parle. Сколько у тебя девушек? Tu as eu combien de copines? Сколько девушек у тебя было в жизни? Il te dit, Он тебе говорит, non, j'avais eu 2 copains ou bien 2 copines. были две девушки или два парня? Не Donc, помню. depuis 2010 là, Значит, jusqu'à là, tu as В réussi 2010 году en tant qu'enfant de Dieu, успел, как дети Божьи, avoir 2 copines, 3 copines. иметь двух или трех Je ne comprends pas. девушек, я не понимаю. Vous vous embrassez? Oui. Ведь первый да. Comment tu fais la vie chrétienne là? Как ты переживаешь христианскую жизнь? Parce que quand moi je suis venu au Seigneur, Потому когда я пришел к quand le Иисусу, Seigneur m'a touché, когда Господь меня коснулся, mes yeux se sont ouverts. мои глаза просто открылись. J'ai arrêté les relations. И я прекратил все отношения. Je me rappelle avec maman. Я вспомнил с Quand elle мамой, a donné sa vie au когда Seigneur, она дала свою жизнь, elle mettait les mini. у нее было юбки, Directement les habits ont changé. все, одеты все поменялось, она все бросила. Parce que quand elle était dans le monde, Потому когда она была в мире, elle voyait les choses autrement. она видела вещи по-другому. En envers. Наоборот. Mais quand elle est venue au Seigneur, Когда пришла к Иисусу, tous les mini sont tombés. все эти юбки упали. La poitrine ouverte est tombée. Открытие небеса. Je ne comprends même pas. Après ça, il fait ça. Mon frère. Depuis 2017, il y a des voyages. Tu as eu combien de copines? Je vais te prendre un frère du destin. Mon frère, ça c'est une bonne définition, quoi. Mon frère, tu es parfait. Amen. Аминь, аминь. Écoutez, Послушайте, quand Jésus t'a touché, когда Иисус тебя коснулся, tu dois voir les choses claires. нужно видеть вещи Si tu ne ясно. vois pas les choses Если не claires, видишь вещи dis encore, четко, Seigneur, touche-moi. говори, Господь, что коснись меня. Alléluia. Аминь. Est-ce que vous me comprenez? Вы меня Tu понимаете? dois dire encore, Seigneur, Нужно touche-moi. сказать, Господь, коснись меня еще раз. La Bible déclare, В Библии написано, quand il a dit qu'il voyait les hommes comme des arbres когда он говорит, что он видит людей как деревня, et qui marchent, и которые ходят. verset 25, 25 стих. Jésus lui mit de nouveau Потом опять les возложил mains руку sur les yeux. на глаза Et его. quand l'aveugle regarda fixement, И когда слепой человек il fut смотрит, guéri он исцелил et vit tout distinctement. и стал видеть все ясно. Je prie que tu Я молю, commences à чтобы voir ты les choses стал видеть distinctement. все ясно. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Alléluia. Аминь. Que le second toucher Чтобы второе soit ton касание partage. было с Au тобой. nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Dis Seigneur, Говори, touche-moi Господь, encore. коснись меня еще раз. Dis Seigneur, touche-moi. Господь, коснись меня еще раз. J'ai besoin d'un second Мне toucher. нужно второе касание. Alléluia. Господь, Un second toucher второе касание dans ma vie. в моей жизни. Change mon regard. Измени мой взгляд. Change ma vision. Измени мое видение. Change mon ministère. Измени мое служение, Change Господь. mon appel. Измени мою визу, Господь. Change mon avenir. Измени мое будущее, Господь. Change. Измени, Господь. Au nom de Во имя Jésus. Иисуса Христа. Je ne peux pas voir les choses en confusion. Я не хочу видеть вещи Il y непонятные. a des chrétiens Есть христиане, qui sont dans la confusion. которые есть в путанице. Quand un chrétien dit je suis chrétien, je suis enfant de Dieu. Христиане говорят, что я дети Божьи. Enlevez même le nom chrétien là. Снимайте вот это название христианина.
Chrétien, c'est pas Dieu qui a dit ça. Христиане это не Бог, который говорит. C'est les gens qui disaient que ça, c'était une insulte dans Acte 11, verset 26. Это даже было оскорбление в книге Деяний 11. Je suis enfant de Dieu. Я дитя Je Божье. ne suis plus Я больше не esclave. Я больше не раб. Не раб страха. Je suis Я Je ne suis plus esclave du péché. Я больше не раб Je греха. ne suis plus esclave du péché. Я больше не раб греха. Je suis Я enfant de Dieu. дитя Божье. До моего рождения ты меня избрал. Вызвал по твоему имени. Tu m'as adopté. Ты меня усыновил. Et ton sang coule dans mes veines. И твоя кровь течет по моим сосудам. Je ne suis plus. Я больше не раб греха, не раб смерти. Deuxième partie. Вторая часть. Les pardons. Alléluia. Tu m'as adopté. Ты меня усыновил. Je suis de ta famille. Я часть твоей семьи. Et ton sang И твоя кровь течет по моим сосудам. Твоя кровь течет по моим сосудам. Твоя кровь течет по моим сосудам. et ton sang. Твоя кровь течет по моим сосудам. Dis à ton voisin, tu es enfant de Dieu. Говори своему соседу, ты дитя Божье. Tu es plus qu'un chrétien. Ты больше, чем христианин. Tu es enfant Ты de дитя Dieu. Божье. Alléluia. Аминь. Pose ta main sur. Положи руку на него. Dis Seigneur, un second toucher. Говори, Господь, второе Tout ce касание. qui est confusion dans la Все, vie de что ton frère, путано, Господь. je détruis cela. Я разрушаю, Господь. Je détruis Я разрушаю, les Господь. mauvais rêves. Всякий плохие сны. Je détruis Я les разрушаю. mauvais rêves. Плохие сны, Les Господь. mauvaises visions. Плохие видения, Господь. Я разрушаю. La confusion. Путаница. Я разрушаю. La vie du monde. Мысли La vie du village. мысли. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Я разрушаю. La malédiction. Проклятие. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Я разрушаю. Au nom de Во имя Jésus. Иисуса Христа. Amen. Аминь. Yes. Je suis venu faire un deuxième toucher Иисус пришел, чтобы делать второе касание. pour que les choses changent. Чтобы вещи изменились. Tu ne peux pas être un enfant Ты de не Dieu можешь быть дитя et Божье faire les mauvais rêves. и иметь плохие сны. Yes. Avoir les hommes et les femmes qui couchent avec toi la nuit. С мужчинами и женщинами, Il y которые a un имеют problème avec lui. интимные отношения с тобой. Есть проблемы, которые нужно Tu решать. ne peux pas être enfant de Ты Dieu. можешь быть дитя Божье. Et chaque fois que tu te trouves seulement au village, И каждый раз ты себя находишься в tu es деревне. en Russie, mais tu te vois au pays. Ты в России, но ты еще Tu es находишься en в Russie, mais tu земле. te vois В ailleurs. России, но ты еще в другом месте. Tu es en train de voyager ailleurs. Ты просто путешествуешь. Tu es toujours dans l'ancienne maison. Вот ты всегда в старом Il faut доме. régler quelque chose. Нужно решать что-нибудь. Il faut régler quelque chose. Нужно что-то решать. Amen. Аминь. Ne rentre plus. La dernière partie. Последняя Regardez часть. ça. Последняя часть закончена. Regardez le verset 26. 26 стих. La Bible déclare, regardez Bible ça dit. attentivement. Regardez attentivement. Alors Jésus, Il quand passe il a là, commencé à voir clair, Когда он начал ясно видеть, Jésus Иисус le renvoyait dans sa maison. послал его домой. Regardez, dans sa maison. И домой, его дом. Sa maison était où? Где его дом? Mais il venait de sortir du village. Он только ушел из On деревни. l'a sorti du village. Его взяли из деревни. Et il a dit en disant, И он говорит, n'entre pas dans le village. не заходи в Tiens ton voisin, заселение. ne rentre plus dans le Говори monde. соседу, не заходи в мир. Ne rentre plus dans le monde. Не заходи больше в Tu мир. es enfant de Dieu. Ты дитя Божье. Rentre dans ta maison. Заходи домой. Dans la maison de Dieu. Дом Божий. Dans la maison de ton Père. Дом своего Отца. C'est ce que Dieu a bâti pour toi. Который Бог построил для тебя. Au village.
ровно. Mais tu vis comme un villageois. Но ты живешь как деревни люди. Comme un villageois. Как деревни люди. Un villageois, Деревни c'est люди. quelqu'un qui vit dans l'isolement. Это человек, который изолируется. Спасибо. Который живет в изоляции. Il est dans la solitude. Он в Tu одиночестве. te sens dans la solitude tout le Себя temps. чувствует всегда в одиночестве. Tu es dans l'aliénation. Tu vis en arrière. Он всегда сзади. Tu vis au passé. Ты всегда живешь в прошлом. Économiquement, Даже в финансовой, socialement, социально. je prie Я молюсь. pour détruire Что разрушаю. tout ce qui te met en Все, arrière. что тебя разрушило. Во имя Христа. La mentalité. Твоя Tu es dans la менталитет. maison de Dieu. Ты в Доме Et Божьем. tu fais les mêmes choses Ты делаешь всегда такие же вещи, comme les gens du monde. как мирские Ça veut люди. dire que tu es encore au village. Значит, еще в деревне. Tu vois encore les gens comme les Ты arbres. еще видишь людей, как в деревне. Mais tu vas dire, Seigneur, touche-moi Мои encore. Господь, коснись меня еще раз. Pour que ma mentalité Чтобы change. мой менталитет изменился, Господь. Ouvre mon esprit. Открыть мой Que je ne sois plus Господь. limité. Чтобы больше я не был ограничен, Господь. Je rejette Я отказываюсь. les anciennes choses. Всякие плохие Pour старые entrer вещи. dans la nouveauté. Зайти в новые вещи, Le Seigneur Господь. dit, Господь говорит, ne sais-tu pas que je fais quelque chose de не nouveau? знаешь ли, что я делаю новые вещи? Dis que le Seigneur fait quelque chose de nouveau. Говорит, Господь делает новые вещи в моей жизни. Je veux vivre dans la Я хочу nouveauté. пережить только новые вещи во имя Иисуса Христа. Quelqu'un qui vit au village Люди, которые живут в est деревне, rigide. Il est rigide, il est flexible. он жесткий, он не гибкий. Alléluia. Аминь. Alléluia. Amen. Il vit toujours comme dans le Он monde. всегда живет как в мире. Alléluia. Amen. Il résiste au changement spirituel. Он держит духовные изменения. Il résiste. Он Protivasaya. противостоит духовные изменения. Ton frère te dit, Твой frère, брат говорит, arrête de faire ça. перестань этого делать. Tu n'arrives pas. И ты не сможешь. Tu vis comme le Ты monde. живешь как мирские люди. Alléluia. Аминь. Alléluia. Amen. Tu es rigide. Ты гибкий. Un véritable enfant de Dieu. Действительно, настоящее дитя Божье. Flexible. Он всегда гибкий. Alléluia. Amen. Il est flexible. Очень гибкий. S'il mentait, Если он врал, quand il rencontre Jésus, когда он Jésus le встретится touche. Иисуса, Иисус его касается, il ne ment plus. и больше он не будет врать. Alléluia. Аминь. Accepte le changement du Seigneur. Принимай изменения Божьи. Dans le village, В il y деревне a la pauvreté. есть нищета, La pauvreté spirituelle. есть нищета духовная, Pauvreté financière. финансовая Dis, Seigneur, нищета. je refuse Говори, toute Господь, pauvreté dans я ma vie. отказываюсь от всякой нищеты. Toute forme de pauvreté dans ma vie, je refuse. Всякой нищеты я Au отказываюсь. nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Mais les ressources financières manquent. Даже финансовые ресурсы Dans le village, в деревне manque d'opportunités. мало Dis, возможностей. Seigneur, touche-moi. Говори, Господь, коснись Touche-moi. меня. Коснись Que меня. je commence à voir les Чтобы я opportunités dans ma начал vie. увидеть возможности в Dans ma моей vie жизни, в spirituelle. моем духовном Même dans жизни, ma vie professionnelle. даже в профессиональной жизни. Donne-moi de voir les opportunités. Дай мне видеть там возможности во имя Иисуса Христа. Dis, Seigneur, Говори, Господь, je veux sortir я хочу уйти des rumeurs, des préjugés. от всяких осуждений. Alléluia. Amen. Je veux sortir de ça. Я хочу уйти отсюда. Tu vas dire, Seigneur, Говори, Господь, je sors я ухожу. des systèmes fermés. Всякие закрытые системы. Le village est une communauté fermée. Деревня это есть сообщество, закрытое сообщество. C'est pour ça qu'il y a immigration. Tu vas dire, Seigneur, je sors Говори, Господь, я ухожу. de tout ce qui m'enferme, Все, которые меня de tout ограничивают. aveuglement. Всякие слепота, Господь, которые меня ограничивают вас. в деревне. Я ухожу, Au Господь. nom de Во имя Jésus, Иисуса Христа. je sors de la stagnation. Я ухожу от стагнации, Absence du progrès, от отсутствия de продвижения, l'évolution. от Je продвижения. sors de Я cela. ухожу от этого, Au nom de Господь. Jésus. Во имя Иисуса Ce Христа. qui veut me maintenir, Кто меня je держит, brise я cela. разрушаю. Je brise Я cela. разрушаю. Je brise Я cela. разрушаю. Mon passé qui me réclame. Прошлое, которое меня Je brise держит, cela. я разрушаю. Je Я sors ухожу. du village. Я Je ухожу. sors Я de ухожу. l'aveuglement. Au nom de Во Jésus. имя Иисуса Христа. Yes. Amen.
Je reçois ton changement, Я Seigneur. принимаю Твое изменение, Господь. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Commence à bénir le Начинаю благодарить имя Господь. Commence à dire merci. au Seigneur. Начинаю говорить спасибо, Господь. Commence à dire Seigneur. Говори, Господь. Je sors de l'ignorance. Я ухожу от незнания, Je sors de l'ignorance.